In and exhale. Take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in, hold it there. Om. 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 Om Shri Ganeshaya Namaha. Om Shri Saraswatyai Namaha. Om Shri Gurubhyo Namaha. Samasta Jana Kalyane Niratam Karunamayam Namami Chinmayam Devam Sadgurum Brahma Vidvaram Sadgurum Brahma Vidvaram Sarva Mangala Mangalye Shive Sarvartha Sadhike Sharanye Trambake Gauri Narayani Namostute Narayani Namostute. Atha Dhyanam Sinduraruna Vigrahan Trinayana Manikya Maulispurat Taranayaka Shekharam Smitamukhi Mapinavakshoroham Panibhyamalipurna Raktotpalam Bibratim Saumyam Ratnaghatastaraktacharanam Dhyayet Paramambikam Arunam Karunatarangitakshim Dhrutapashankushapushpabhanachapam Animadibhiravritam Mayukhaihi Ahamityeva Vibhavaye Bhavanim Dhyayet Padmasanastham Vikasitavadanam Padmapatrayatakshim Hemabham Pitavastrang Karakalitalasadhema Padmam Varangim Sarvalankarayuktam Satatam Abhayadam Bhaktanamram Bhavanim Shri Vidyam Shantamurtim Sakalasuраnutam Sarvasampatpradatrim Sakumkuma vilepana malika chumbi kasturikam samandahasite kshanam sasharachapa pashankusham ashesha janamohini marunamalya bhushambaram japa kusuma bhasuran japa vidhau smaredambikam. Om Aim Hrim Shrim Om Shri Matre Namaha. Pranams to all of you. Tonight's satsang. Let's go ahead from where we have left. Let's offer our pranams to our little Kutti Kanyakas, the Kumarikas, the Kutti Devis. So my namaskarams to all of you on this Durgashtami. So we start first with a little Aradhya. So today we are going to Hari Om, my dear child. So you have finished all the four Dhyana shlokas, right? Yes, ma'am. Would you chant? Yes, ma'am. Dhyanam Sinduraruna Vigraham Trinayana Manikya Maulispurat Taranayaka Shekharam Smitamukhi Mapina Vakshoruha Panibhyamalipuna Ratna Chashakam Raktotpala Bhibrati Somya Ratna Ghatastha Ratna Charanam Dhyaye Paramambika Aruna Karuna Tarangitakshi Dhruta Pashankusha Pushpabana Chapa Animadhibhiravruta Mayokaihi Ahamityeva Vibhavaye Bhavani Dhyaye Padmasanastham Vikasitavadana Padmapatrayatakshim Hemapam Pitavastram Karakalitalasadema Padmam Varangim Sarvalankarayukta Satatam Abhayadam Bhaktanamram Bhavani Shri Vidya Shantamurtyo Sakala Suranata Sarva Sampad Pradatri. सकुङ्कुमविलेपना मलिकचुम्बिकस्तूरिकाम् समन्दहसितेक्षणा सशरचापपाशाङ्कुशाम् अशेषजनमोहिनी मरुणमाल्यभूषाम्बरां जपकुसुमभासुरा जपविधौ स्मरेदम्बिकाम्. Good, but why the Japa Kushuma is coming? Why Bhashuram is coming? Japa Kusuma. You're chanting very good. We need to refine all your Alpa Prana, Mahaprana and Anuswaras also. Never mind. Okay, let's go with the first verse for you. Okay. Om Aim Hreem Shreem Om Shri Matre Namaha. Om Shri Matre Namaha. Chant. Om Aim Hreem Shreem Om Shri Matre Namaha. Excellent. Shri Mata. Om Shri Mata. Correct. I missed that Om. Om Shri Mata Shri Maharajni. Om Shri Mata Shri Maharajni. Shrimad Simhasaneshwari. Shrimad Simhasaneshwari. Chidagnikunda Sambhuta. Chidagnikunda Sambhuta. Devakarya Samudyata. Devakarya Samudyata. So we have stopped right in between, but we should not stop half verse through. We should say the whole line in one breath. Om Shri Mata Shri Maharajni Shrimad Simhasaneshwari. Say this much and then stop, but not to stop halfway. Try. Om Shri Mata Shri Maharajni Shrimad Simhasaneshwari. Try the next. Sambhuta Devakarya Samudyata. Awesome. Can we do the next one also for you so that with others you can join today and then tomorrow onwards all four of you can come in one. Yeah? Try the next one now, huh? Udyat Bhanu. Udyat Bhanu. Sahasrabha. Sahasrabha. Bha. Sahasrabha. Sahasrabha. Chaturbahu Samanvita. Chaturbahu Samanvita. Ragaswarupa Pashadhya. Ragaswarupa Pashadhya. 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 No, Pashadhya. Pashadhya. Try. Pashadhya. Dhya. Dhya. Ah, Pashadhya. Pashadhya. No, Dhya. Dhya. Correct. That is the sound. That much pressure is needed. So the tongue has to really touch the roof of the palate, and with the force, the sound has to come. Dhya. Pashadhya. Pashadhya. Ah. Krodhakarankushojwala. Krodhakarankushojwala. Chant. Or maybe I should do this once more, not yet ready. Udyad Bhanu Sahasrabha Chaturbahu Samanvita. Udyad Bhanu Sahasrabha. Hold on. That sh is coming, like that Kushuma is like that. Sahasrabha, no Sahasra. Sahasra, Sahasra. No, don't do sh sound, darling. Sahasrabha, Sahasra. Sahastrabha. Sahasra. Sahasra. Sahasrabha. Bha. Bha. Sahasrabha. सहस्राभा चतुर्बाहु Samanvita. Sahasrabha. Why Sahash? Don't learn wrong, my dear child. Sahasrabha. Sahasrabha. Not Shra. Shrabha. S-A-H-A-S-R-A. S-A-H-A-S-R-A. Sahasra. There is no S-H-R-A. It is S-R. Sahasra. Sahasra. Ah. Udyad Bhanu Sahasrabha Chaturbahu Samanvita. Udyat Bhanu Sahasrabha Chaturbahu Samanvita. Ragaswarupa Pashadhya Krodhakarankushojjvala. Ragash No. You have to listen to me and just get my sound. You should not do what you want to do. You should do what I have to say. So you have to listen. It cannot go whatever you want, you can read. It cannot be like that. Ragaswarupa. I didn't say Ragashwarupa. Did I say Shwarupa? So you cannot say Shwarupa. Swarupa. Ragaswarupa Pashadhya Krodhakarankushojjvala. Ragaswarupa Pashadhya Krodhakarakushojjvala. Pashadhya, dhya, not dhya, dhya. Dhya. Krodhakarang, Krodhakarang kushojjvala. Krodhakarang kushojjvala. Krodha, Mahaprana, not Krodha. Krodhakarang kushojjvala. Krodhakarang kushojjvala. I don't hear the ng sound. Krodhakarang kusha. Krodhakarang kushojjvala. Krodha. Krodhakarang kushojjvala. Try the whole verse. Udyat Bhanu Sahasrabha Chaturbahu Samanvita Raga Swarupa Pashadhya Krodha Kushojjvala. Excellent. You have remembered the sound and you have produced it. Like that each time while chanting, bring so much awareness. Okay. Don't go. You will also be there. Now all my kuti kuti devis, we all will do together for the third verse. Okay. Riya, yesterday you were not there, Riya. We had done second verse. So yes. I want you to chant both the verses. Let me see if you are ready for the third verse. Om Shri Mata Shri Maharajni Shrimad Simhasane Chidagnikunda Sambhuta Devakarya Samudyata Udhyat Bhanu Sahasrabha Chaturbahu Samanvita Ragaswarupa Pasadhya Krodhakarankushojjvala. Awesome. Very good. Excellent. Okay, let me hear from the other two. First, we'll start with Pragya. Yes. Yeah. Go ahead. Om Shri Mata Shri Maharajni Shrimad Simhasaneshwari Chidagnikunda Sambhuta Devakarya Samudyata Udyabhanu Sahasrabha Chaturbahu Samanvita Raga Swarupa Pashadhya Krodhakaram Kushojjvala. Excellent. Khyati. Yes, ma'am. Om Aim Shreem Shreem ॐ श्री मात्रे नमः। ॐ श्री माता श्री महाराज्ञी श्रीमत्सिंहासनेश्वरी चिदग्निकुण्ड सम्भूता देवकार्य समुद्यता उद्यद्भानुसहस्राभा चतुर्बाहु समन्विता रागस्वरूप पाषाढ्या क्रोधाकाराङ्कुशोज्ज्वला। Excellent, very good, Sharanya. ॐ ऐं ह्रीं श्रीं ॐ श्री मात्रे नमः। ॐ श्री माता श्री महाराज्ञी श्रीमत्सिंहासनेश्वरी चिदग्निकुण्ड सम्भूता देवकार्य समुद्यता उद्यद्भानुसहस्राभा चतुर्बाहु समन्विता रागस्वरूप पाषाढ्या क्रोधाकाराङ्कुशोज्ज्वला। Awesome, you have memorized it also. Excellent. Just don't say bhahu, say bahu. And krodha, say, don't say krodha. Okay, excellent. Okay. I didn't realize we have our 5 Kutti Kanyakas. What precious Durgashtami this is. Okay, so now let's go to the third one. Okay, so first we will have Khyati come first. Manorupekshu kodanda. Manorupekshu kodanda. Sharanya. Manorupekshu kodanda. Riya. Manorupekshu kodna. Kodanda. Kodanda. Say again. Kodanda. The whole thing. Manorupekshu kodanda. Manorupekshu krodanda. Not kro. Ko. Only ko. Manorupekshu kodhana. Okay. Kodanda. Kodanda. Manorupekshu kodanda. Manorupeshu kodanda. And not rupeshu, it is rupekshu. Rupekshu. Say again without any mistakes now. Manorupekshu kodanda. Very good. Pragya. Manorupekshu kodanda. Excellent. And who else? Sorry, I missed Aradhya. Manorupekshu kodanda. Perfect. So, no, not yet. So now you all remember this order, how we started. First Khyati did, then Sharanya, you did, right? Yes, Auntie. Okay. And then Riya did. And then Pragya did. And then Aradhya did. So we have this order. Okay. So in this order only, you all will unmute and you all will chant. Let's go for the second. Panchatanmatra Sayaka. Panchatanmatra Sayaka. Panchatanmatra Sayaka. Panchatantra, I don't understand. Okay, it is Panchatanmatra Sayaka. Panchatantamanda. Okay, it is. You are doing from Devanagari. I understood. Okay, very good. Keep that effort. Don't change the text. Keep from Devanagari. Little struggle will be there. Doesn't matter. Pancha tan matra. So that no is half and ma is full. So it is tan matra sayaka. Pancha tan matra sayaka. Pancha tan matra sayaka. Very good. Pancha tanmatra sayaka. Awesome. Pancha tanmatra, pancha tanma matra sayaka. Very good. Nijaruna prabhapura. We actually should not stop. It's one word, but for now we will do like that. Nijaruna prabhapura. Nijaruna prabhapura. Nijaruna. Purano, not pura. Pura. पूरा Say no, say whole. निजारुणप्रभापूर निजारुणप्रभापूर Very good. निजारुणप्रभापूर Only thing that ru should not be dirgha. It is a short. So nija runa prabha pura pu is dirgha. Nija runa prabha pura. निजारुणप्रभापूर Okay. So ni is also short and ru is also short. So you have to say fast. Nija runa prabha pura. निजारुणप्रभापूर Very good. निजारुणप्रभापूर Very good. निजारुणप्रभापूर Awesome. Majjad Brahmanda. Majjad Brahmanda. Majjad. Double J. Majjad. So the half. Brahmanda Mandala. Majjad Brahmanda Mandala. मज्जद् ब्रह्माण्ड मण्डला मज्जद् ब्रह्माण्डमण्डला Very good. मुज्झ ब्रह्माण्ड मण्डला Okay. Don't say Brahmanda. Say B. Brahmanda. मज्जा ब्रह्माण्ड Ha. Not bra. Bra. Brahmanda. मज्जा भ्र No, that bra. That bra which you are saying, don't say bra, say b, bra. Majjad Brahmand. मज्जत ब्रह्माण्ड मण्डला Okay, I'll make you practice privately. Just send me your audio so that from that I can work with you. Excellent. मज्जाद् ब्रह्माण्ड मण्डला मज्जद् ब्रह्माण्ड मण्डला Not to say Brahmand. Brahmand. ब्रह्माण्ड Brahmand. ब्रह्माण्ड Now say that line. Majjad Brahmanda Mandala. मज्जद् ब्रह्माण्ड मण्डला Very good. Now you have to do the whole line in one breath. So for ease of doing, we had paused between the line, but actually there is no pause. So pay attention and listen carefully and try to produce the same sound. Manorupekshu kodanda panchatanmatra sayaka. मनोरूपेक्षु कोदण्डा पञ्चतन्मात्र सायका Awesome. मनोरूपेक्षु कोदण्डा पञ्चतन्मात्र सायका Excellent. मनोरूपेक्षु कोदण्डा पत्रुनमात्र Pancha. In that cha cha ja ja nya is there, no, that inverted C. So the pronunciation is nya, like an anuswara. So panchatan matra, that is the pronunciation. Panchatan matra sayaka. पञ्चतन्मात्र सायका Awesome. Can you say the whole line again? मनोरूपेक्षु कोदण्डा That is like pancha. Pancha. मनोरूपेक्षु कोदण्डा पञ्चतन्मात्र सायका Awesome. Excellent. मनोरूपेक्षु कोदण्डा पञ्चतन्मात्र सायका Excellent. मनोरूपेषु कोदण्डा पञ्चतन्मात्र सायका Rupekshu. रूपेक्षु Say the whole line. मनोरूपेक्षु कोदण्डा पञ्चतन्मात्र सायका Not to say danda, okay? You have to say danda. Even Riya also has to say danda only. Okay, fine. Next line. Nijaruna prabha pura majjad brahmanda mandala. निजारुणप्रभापूरमज्जद्ब्रह्माण्डमण्डला। निजारुणप्रभापूरमञ्जद्ब्रह्माण्डमण्डला। Not manjad. No anuswara. Majjad. Say again. निजारुणप्रभापूरमज्जद्ब्रह्माण्डमण्डला। Say without pause. Prabhapura, stopping and breathing again, not allowed. In one breath. निजारुणप्रभापूरमज्जद्ब्रह्माण्डमण्डला। Perfect. निजारुणप्रभापूरमज्जद् ब्रह्माण्ड। निजारुणप्रभापूरमज्जद् ब्रह्माण्ड ब्रह्माण्ड ब्रह्माण्ड। हाँ। निजारुणप्रभापूरमज्जद् ब्रह्माण्डमण्डला। Yes. You have to send me your audio. We have to work on two things: Brahmanda, pronunciation of bra, and Nijaruna ru to keep rasva. Rest everything is okay. So these are all the conjunct words. Good. You are learning both simultaneously, Sanskrit also, and to read that, no, and also the Lalita Sahasranam. So it is actually half the, that half the we are putting to majjad, the. So majjad, the part is over. And then we start with ba, and ba is having that small r, like how we write Prakash. So that has become bra. It has not become bra. It would have been a bha alphabet. Then you can say Brahmanda. But this is not a bha alphabet. It is ba alphabet. So you will practice that and you send me audio. Okay. Awesome. Next. Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Pura not to say and not to stop over there. All in one breath. Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. In one, let it go. Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Awesome. Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Perfect. Now, Kathy, you have to say both the lines together, the whole mantra. Manorupeshu kodanda panchatanmatra sayaka Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Brahmanda, not Brahmanda. Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Perfect. Manorupeshu kodanda panchatanmatra sayaka Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Awesome. You memorized it also? Yes, Auntie. Just now? Yes. You never learned this before? I learned. And now, okay. But memorized it before? No, Auntie. Now I will memorize it. Awesome. I'm so proud of you, my darling. God bless you, my Kutti Kutti Devis. Manurupekshu kodanda Pancha tanmatra sayaka Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Awesome. Very well done. Excellent. Now we'll only just work on that Brahmanda, that bha should not come. But, and that panchas, that inverted C, you have to remember that it is pancha over there. So over there, when you come, you think which is that alphabet. But good. Don't change to English. Keep like this little struggle, but it will perfect within few sessions. It will. Excellent. Very well done. Okay. Manorupeksh kodanda panchatanmatra sayaka Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Okay, same thing like Riya. Nijaruna, not Nijaruna. And Brahmanda. Say that last second line again. Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Brahmanda. Brahmanda Mandala. Not to say Manda, should say Handa. Manorupeksha Kodanda Panchatanmatra Sayaka Nijaruna Prabhapura. Why it is happening? Nijaruna. No. Nijaruna. Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Brahmanda. Manorupeksha Kodanda Panchatanmatra Sayaka Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Only not to say Prabhapura and not to pause over there. It should go in one breath. Well done. Okay. Next, Adya, Aradhya. Manorupeksha Kodanda Panchatanmatra Sayaka Nijaruna Prabhapura Majjad Brahmanda Mandala. Awesome. So again, let me offer my namaskars to you. We stop over here for y'all. Your homework is memorize this part, send me your audio, and then come back tomorrow. So then we go on for the fourth mantra. But you all must practice it well. And you all remember, so anyways, I'm uploading it right on YouTube. So you all go and visit what mistakes you all hear yourself, you all watch your own self. Then you will know what was being said in the class. When we watch ourselves again, that time we realize it. During the class, it doesn't happen. In that revision time, it happens. So all five of you must revise and come tomorrow. Okay. Hari Om. Thank you. Okay, so let's carry forward our journey from 121 today on today's session. Om Aim Hreem Shreem Om Shri Matre Namaha. Darandolita dirghakshi darahasojwalanmukhi. Darandolita dirghakshi darahasojwalanmukhi. Darandolita dirghakshi darahasojwalanmukhi. Gurumurtir gunanidhir gomata guha janma bhuh. Gurumurtir gunanidhir gomata guha janma bhuh. Gurumurtir gunanidhir gomata guha janma bhuh. Darandolita dirghakshi darahasojwalanmukhi. Gurumurtir gunanidhir gomata guha janma bhuh. Darandolita dirghakshi darahasojwalanmukhi. Gurumurtir gunanidhir gomata guha janma bhuh. Darandolita dirghakshi darahasojwalanmukhi. Gurumurtir gunanidhir gomata guha janma bhuh. Deveshi dandanitistha daharakasharupini. Deveshi dandanitistha daharakasharupini. Deveshi dandanitistha daharakasharupini. Pratipanmukhyarakanta tithi mandala pujita. Pratipanmukhyarakanta tithi mandala pujita. Pratipanmukhyarakanta tithi mandala pujita. Deveshi dandanitistha daharakasharupini. प्रतिपन्मुख्यराकान्ततिथिमण्डलपूजिता। देवेशी दण्डनीतिस्था दहराकाशरूपिणी प्रतिपन्मुख्यराकान्ततिथिमण्डलपूजिता। देवेशी दण्डनीतिस्था दहराकाशरूपिणी प्रतिपन्मुख्यराकान्ततिथिमण्डलपूजिता। कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी। कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी। कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी। सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविता। सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविता। सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविता। कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी। सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविता। कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी। सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविता। कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी। सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविता। आदिशक्तिरनमेयात्मा परमा पावनाकृतिः। आदिशक्तिरमेयात्मा परमा पावनाकृतिः। आदिशक्तिरमेयात्मा परमा पावनाकृतिः। अनेककोटि ब्रह्माण्ड जननी दिव्य विग्रहा। अनेककोटि ब्रह्माण्ड जननी दिव्य विग्रहा। अनेककोटि ब्रह्माण्ड जननी दिव्य विग्रहा। आदिशक्तिरमेयात्मा परमा पावनाकृतिः। अनेककोटि ब्रह्माण्ड जननी दिव्य विग्रहा। आदिशक्तिरमेयात्मा परमा पावनाकृतिः। अनेककोटि ब्रह्माण्ड जननी दिव्य विग्रहा। आदिशक्तिरमेयात्मा परमा पावनाकृतिः। अनेककोटि ब्रह्माण्ड जननी दिव्य विग्रहा। क्लींकारी केवला गुह्या कैवल्य पददायिनी। क्लींकारी केवला गुह्या कैवल्य पददायिनी। क्लींकारी केवला गुह्या कैवल्य पददायिनी। त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी। त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी। त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी। क्लींकारी केवला गुह्या कैवल्यपददायिनी। त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी। क्लींकारी केवला गुह्या कैवल्यपददायिनी। त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी। क्लींकारी केवला गुह्या कैवल्यपददायिनी। त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी। त्र्यक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्दूरतिलकाञ्चिता। त्र्यक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्दूरतिलकाञ्चिता। त्र्यक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्दूरतिलकाञ्चिता। उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्वसेविता। उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्वसेविता। उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्वसेविता। त्र्यक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्दूरतिलकाञ्चिता। उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्वसेविता। त्र्यक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्दूरतिलकाञ्चिता। उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्वसेविता। त्र्यक्षरी दिव्यगन्धाढ्या सिन्दूरतिलकाञ्चिता। उमा शैलेन्द्रतनया गौरी गन्धर्वसेविता। विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागधीश्वरी। विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागधीश्वरी। विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागधीश्वरी। ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा। ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा। ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा। विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागधीश्वरी। ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा। विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागधीश्वरी। ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा। विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वागधीश्वरी। ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञानविग्रहा। सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी। सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी। सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी। लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला। लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला। लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला। सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी। लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला। सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी। लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला। सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी। लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला। अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता। अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता। अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता। योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता। योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता। योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी। इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी। इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी। सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी। सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी। सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी। इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी। सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी। इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी। सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी। इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी। सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी। अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी। अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी। अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी। एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता। एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता। एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता। अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी। एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता। अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी। एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता। अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी। एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता। अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्य स्वरूपिणी। अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्य स्वरूपिणी। अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्य स्वरूपिणी। बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंदा बलिप्रिया। बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंदा बलिप्रिया। बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंदा बलिप्रिया। अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्य स्वरूपिणी। बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंदा बलिप्रिया। अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्य स्वरूपिणी। बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानंदा बलिप्रिया। So when such continuous comes, we have to definitely be perfect in our pronunciation of word Brahma. So it is no bha, it is ba alpa prana, and it is ha ending. So it should be Brahma. Then only Brahmatmaikya, Brahmani, Brahmi, Brahmananda. All that pronunciation will come correct. Otherwise, it will sound Brahmatmaikya, Brahmani, Brahmi, Brahmananda or Brahmananda. So all that for the year, it just hits. So we'll have to come into the correct pronunciation and make it a habit so that when such consecutive words are there, that is maintained and chanted correctly. Annada Vasudha Vriddha Brahmatmaikya Swarupini Bruhati Brahmani Brahmi Brahmananda Balipriya Bhasha Rupa, see Bha, Mahaprana, Sha, Murdhani Sha. So that differentiation has to come. Bhasha Rupa Bruhat Sena Bhava Bhava Vivarjita. Bhasha Rupa Bruhat Sena Bhava Bhava Vivarjita. Bhasha Rupa Bruhat Sena Bhava Bhava Vivarjita. Sukharadhya Shubhakari Shobhana Sulabha Gatihi. Gatihi. Sukharadhya Shubhakari Shobhana Sulabha Gatihi. Sukharadhya Shubhakari Shobhana Sulabha Gatihi. Bhasha Rupa Bruhat Sena Bhava Bhava Vivarjita. Sukharadhya Shubhakari Shobhana Sulabha Gatihi. Bhasha Rupa Bruhat Sena Bhava Bhava Vivarjita. Sukharadhya Shubhakari Shobhana Sulabha Gatihi. See, even in the second line, Sukha, it's not Sukha, Kha Mahaprana. Sukhara Dhya, not Radhya, not Dhya, Dhya Mahaprana. Shubha, Bha Mahaprana. Shobhana, Bha Mahaprana. Sulabha, Bha Mahaprana. So that maintenance of a Mahaprana has to be like with awareness and continuous, and it should be trained in a pronunciation to produce whenever there is a requirement, even if it is like this consecutively, that we should not err and say Alpa Prana, one of the Bha. It cannot work like that. Bhasha Rupa Bruhat Sena Bhava Bhava Vivarjita Sukharadhya Shubhakari Shobhana Sulabha Gatihi Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajat Kripa Rajapitha Niveshita Nijashrita. Rajat Kripa Rajapitha Niveshita Nijashrita. Rajat Kripa Rajapitha Niveshita Nijashrita. Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajat Kripa Rajapitha Niveshita Nijashrita. Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajat Kripa Rajapitha Niveshita Nijashrita. Rajarajeshwari Rajyadayini Rajyavallabha. Rajat Kripa Rajapitha Niveshita Nijashrita. Rajyalakshmi Koshanatha Chaturanga Baleshwari. Rajyalakshmi Koshanatha Chaturanga Baleshwari. Rajyalakshmi Koshanatha Chaturanga Baleshwari. Samrajyadayini Satyasandha Saghara. Samrajyadayini Satyasandha Sagara Mekhala. Samrajyadayini Satyasandha Sagara Mekhala. Samrajyadayini Satyasandha Sagara Mekhala. Rajyalakshmi Koshanatha Chaturanga Baleshwari. Samrajyadayini Satyasandha Sagara Mekhala. राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी। साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला। राज्यलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरङ्गबलेश्वरी। साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागरमेखला। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशङ्करी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशङ्करी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशङ्करी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानन्दरूपिणी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानन्दरूपिणी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानन्दरूपिणी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशङ्करी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानन्दरूपिणी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशङ्करी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानन्दरूपिणी। दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशङ्करी। सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानन्दरूपिणी। देशकाला परिच्छिन्ना सर्वगा सर्वमोहिनी। देशकाला परिच्छिन्ना सर्वगा सर्वमोहिनी। देशकाला परिच्छिन्ना सर्वगा सर्वमोहिनी। सरस्वती शास्त्रमयी गुहाम्बा गुह्यरूपिणी। सरस्वती शास्त्रमयी गुहाम्बा गुह्यरूपिणी। सरस्वती शास्त्रमयी गुहाम्बा गुह्यरूपिणी। देशकाला परिच्छिन्ना सर्वगा सर्वमोहिनी। सरस्वती शास्त्रमयी गुहाम्बा गुह्यरूपिणी। देशकाल परिच्छिन्ना सर्वगा सर्वमोहिनी। सरस्वती शास्त्रमयी गुहाम्बा गुह्यरूपिणी। So it's not chinna, chinna, cha mahaprana has to be specifically said. Because cha half is also there, so we'll tend to say chinna, so it won't be correct sound. Deshakala parichhinna sarvaga sarvamohini Saraswati shastramayi guhamba guhyarupini. Next line, Varsha. Oh, sorry. Saraswati. No, Sarvopadhi. Sarvopadhi. Yeah. Sarvopadhi vinirmukta sada shivapativrata. Sarvopadhi vinirmukta sada shivapativrata. Sarvopadhi vinirmukta sada shivapativrata. Sampradayeshwari sadhvi gurumandala rupini. Sampradayeshwari sadhvi gurumandala rupini. Sampradayeshwari sadhvi gurumandala rupini. Sarvopadhi vinirmukta sada shivapativrata. Sampradayeshwari sadhvi gurumandala rupini. Sarvopadhi vinirmukta sada shivapativrata. Sampradayeshwari sadhvi gurumandala rupini. Sarvopadhi vinirmukta sada shivapativrata. Sampradayeshwari sadhvi gurumandala rupini. कुलोत्तीर्णा भगाराध्या माया मधुमती मही। कुलोत्तीर्णा भगाराध्या माया मधुमती मही। कुलोत्तीर्णा भगाराध्या माया मधुमती मही। गणाम्बा गुह्यकाराध्या कोमलांगी गुरुप्रिया। गणाम्बा गुह्यकाराध्या कोमलांगी गुरुप्रिया। गणाम्बा गुह्यकाराध्या कोमलांगी गुरुप्रिया। कुलोत्तीर्णा भगाराध्या माया मधुमती मही। गणाम्बा गुह्यकाराध्या कोमलांगी गुरुप्रिया। कुलोत्तीर्णा भगाराध्या माया मधुमती मही। गणाम्बा गुह्यकाराध्या कोमलांगी गुरुप्रिया। कुलोत्तीर्णा भगाराध्या माया मधुमती मही। गणाम्बा गुह्यकाराध्या कोमलांगी गुरुप्रिया। स्वतंत्रा सर्वतंत्रेशी दक्षिणामूर्तिरूपिणी। स्वतंत्रा सर्वतंत्रेशी दक्षिणामूर्तिरूपिणी। स्वतंत्रा सर्वतंत्रेशी दक्षिणामूर्तिरूपिणी। सनकादि समाराध्या शिवज्ञान प्रदायिनी। सनकादि समाराध्या शिवज्ञान प्रदायिनी। सनकादि समाराध्या शिवज्ञान प्रदायिनी। स्वतंत्रा सर्वतंत्रेशी दक्षिणामूर्तिरूपिणी। सनकादि समाराध्या शिवज्ञान प्रदायिनी। स्वतंत्रा सर्वतंत्रेशी दक्षिणामूर्तिरूपिणी। सनकादि समाराध्या शिवज्ञान प्रदायिनी। स्वतंत्रा सर्वतंत्रेशी दक्षिणामूर्तिरूपिणी। सनकादि समाराध्या शिवज्ञान प्रदायिनी। Okay, so we stop over here. Let us revise what we have done today from 121 till 140. दरान्दोलित दीर्घाक्षी दरहासोज्ज्वलन्मुखी गुरुमूर्तिर्गुणनिधिर्गोमाता गुहजन्मभूः देवेशी दण्डनीतिस्था दहराकाशरूपिणी प्रतिपन्मुख्यराकान्ततिथिमण्डलपूजिता कलात्मिका कलानाथा काव्यालापविनोदिनी सचामररमावाणी सव्यदक्षिणसेविता आदिशक्तिरमेयात्मा परमा पावनाकृतिः अनेककोटि ब्रह्माण्ड जननी दिव्य विग्रहा क्लींकारी केवला गुह्या कैवल्य पददाहिनी त्रिपुरा त्रिजगद्वन्द्या त्रिमूर्तिस्त्रिदशेश्वरी त्रक्षरी दिव्य गन्धाढ्या सिन्दूर तिलकाञ्चिता उमा शैलेन्द्र तनया गौरी गन्धर्व सेविता विश्वगर्भा स्वर्णगर्भा वरदा वाघदीश्वरी ध्यानगम्या परिच्छेद्या ज्ञानदा ज्ञान विग्रहा सर्ववेदान्त संवेद्या सत्यानन्द स्वरूपिणी लोपामुद्रार्चिता लीला क्लुप्त ब्रह्माण्ड मण्डला अदृश्या दृश्यरहिता विज्ञात्री वेद्यवर्जिता योगिनी योगदा योग्या योगानन्दा युगन्धरा। इच्छाशक्ति ज्ञानशक्ति क्रियाशक्ति स्वरूपिणी सर्वाधारा सुप्रतिष्ठा सदसद्रूपधारिणी अष्टमूर्तिरजा जैत्री लोकयात्रा विधायिनी एकाकिनी भूमरूपा निर्द्वैता द्वैतवर्जिता अन्नदा वसुदा वृद्धा ब्रह्मात्मैक्यस्वरूपिणी बृहती ब्राह्मणी ब्राह्मी ब्रह्मानन्दा बलिप्रिया भाषारूपा बृहत्सेना भावा भावविवर्जिता सुखाराध्या शुभकरी शोभना सुलभा गतिः राजराजेश्वरी राज्यदायिनी राज्यवल्लभा राजत्कृपा राजपीठ निवेशित निजाश्रिता राजलक्ष्मीः कोशनाथा चतुरंग बलेश्वरी साम्राज्यदायिनी सत्यसन्धा सागर मेखला दीक्षिता दैत्यशमनी सर्वलोकवशङ्करी सर्वार्थदात्री सावित्री सच्चिदानन्दरूपिणी देशकाला परिच्छिन्ना सर्वगा सर्वमोहिनी सरस्वती शास्त्रमयी गुहाम्बा गुह्यरूपिणी सर्वोपाधि विनिर्मुक्ता सदा शिवपतिव्रता संप्रदायेश्वरी साध्वी गुरुमण्डलरूपिणी कुलोत्तीर्णा भगाराध्या माया मधुमतीमही गणाम्बा गुह्यकाराभ्या कोमलाङ्गी गुरुप्रिया स्वतन्त्रा सर्वतन्त्रेशी दक्षिणामूर्तिरूपिणी सनकादि समाराध्या शिवज्ञानप्रदायिनी. We stop over here for tonight. Any doubts, please raise your hands. We'll take one by one, if any. No questions? Fine. So tomorrow we go, we do next 20 or probably 21 or 22, maybe one or two additional, because then on the last day, it's like 183 verses. And then we also have the Kshama Prarthana after that. So let's see, depending on the time, whether we stop at 160 or we stop at 161 or 162, we'll decide that tomorrow. Okay. Keep your spine straight. Close your eyes, take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in and exhale. Take a deep breath in, hold it there. Om. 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 Om Purnamadav Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Harihi Om. Shri Gurubhyo Namaha. Harihi Om. Shri Devyarpanamastu. Hari Om, everybody. See you all tomorrow. Hari Om. Thank you. Hari Om, Varshaji. Thank you so much. Hari Om, Varshaji. Thank you. Thank you, Varshaji. Hari Om. Thank you, Varshaji. Hari Om. Thank you, Varshaji. Thank you. Thank you. Thank you. Hari Om. Thank you, Hari Varshaji. Om. Hari Om. Thank you. Hari Om. Hari Om, Varshaji. Hari Om. Thank you. Hari Om. Thank you, ji. Thank you. Hari Om, Varshaji. Namaste. Namaste, ji. Thank you. Hari Om, Varshaji. Thank you so much. Hari. Thank you, ji. Hari Om. Okay.